preparar una receta con cáscara de papa. Para ello tenemos nuestro ingrediente principal, que es la cáscara de papa en corte bastones, y tenemos lo que es la cebolla blanca en corte pluma, tenemos la sal que le vamos a agregar al gusto, tenemos culantro en corte chiffonade. Bueno, para ello vamos a empezar con el preparativo. Le echamos un poquito de aceite vegetal para sofreír la cebolla. 3. Tiene agua. Vamos a echar para sofreír la cebolla. Vamos a mover un poco. Agregamos nuestra cáscara de papa. Para ello vamos a dejar unos minutos que se ponga a freír. Procedemos a tapar unos minutos más. Le agregamos una pizca de sal al gusto de cada uno. En este caso le voy a agregar algo muy poco. Bien, procedemos a remover, que falta poco para que se cosa nuestra cáscara de papa. Y procedemos a tapar unos minutos más. 3. Y ahora vamos a agregar el culantro para tener ya listo nuestra recetita de la cáscara de papa. Bueno, nuestra receta de la cáscara de papa, esto es el final que ha salido. Para ello le voy a hablar los beneficios. Primero, contiene lo que es potasio, tiene vitamina C, tiene vitamina B6, contiene lo que es el hierro esencial, ¿no?, para el funcionamiento de los glóbulos rojos. Contiene fibra, que ayuda a mejorar el metabolismo. Tiene antioxidante y ayuda a hidratar la piel. Y para acompañarle a nuestra receta de cáscara de papa, vamos a hacer un rebozado con hojas de apio, para lo cual tenemos nuestro ingrediente como la sal, huevo y hojas de apio. ¿No? Vamos a proceder a batir el huevo con apio. Con esto. Vamos a proceder a batir. Agregamos una pizca de sal. Y procedemos a batir. Para ello lo agregamos un chorrito de aceite. Procedemos en echarle. Ahora lo vamos a dispersar un poco. Y le dejamos unos minutos. Proceder a voltear. Unos minutos más y terminamos con la cocción. Así salió nuestro rebozado con hojas de apio. Para ello, como bien sabemos, el huevo tiene proteína, lo cual el beneficio de lo que es hojas de apio ayuda a lo que es a tratar problemas hepáticos, ayuda a disminuir hipertensión, lo que también disminuye nivel del colesterol, elimina lo que los cálculos renales. Procedemos con lo que es la emplatación, ¿no? Para que sea algo más nutritivo. Vamos a realizar como unos taquitos.
De esta manera terminamos con el emplatado y queda así como lo ven. Está súper delicioso. Muchas gracias.